Ai, berita apolah pagi-pagi ni, eh? Ah, aku ado akal. Apo? Apo? Ke rumah Pak RT kito. Minjem duit. Berangkat. Om imbal ayo gambreng. Nah, aku ni. Bolehlah Pak RT ni, pagi-pagi dah baco koran ni. Nambah wawasan ini ni. Bukan pagi-pagi kamu tu ke sini. Apo dio kendalnyo? Tadi pagi, ibu kos datang, nagih duit kosan. Tapi katek lagi. Nah, sudah kudugo dari pagi tadi. Kamu ni pasti nak minjem duit pulo. Pening pala aku ni. Aduh, barang.